wrth gwrs. Gyda llaw, Alan, diolch i ti am dylethu. Mae Alan di sgwennu fan hyn, dweud bod yn cysau music newydd pobl o cwm, ti'n y Perfecto Remix. Lly cytuno'n llwyr, diolch Alan. Great. Reit ym cyntaf sy'n gen i, Daniel, yw hwn. Nag yw bandiau Cymraeg yn hapus ragor a dod mas o Crysity y ffernol o ddrud nes drwy'r Eisteddfod, a di dechrau dod mas o pethau fel hyn, merchandise newydd, Doll Steve Eves. Hefyd, mae gennau fan hyn, Mask Mike Stevens, Lapis Lazuli, a Balli. Dol Brychan Llyr. O, oh, a ti'n tynnu rhaff yn y cefn am y mynd. Dwa, dwdlwdlwd. Nice one, brych. A llongyfrchiadau i Steve Eves na gyd person mwyaf hyll yn Rock Cymru, ond yn blydi agos. Diolch fawr iawn, James. Hefyd, dyn ni cael rhywbeth mewn i'n item Sega Nintendo. Anwyl Daniel a James, gan ym ffrindiau dwi'n methu cyfathrebu o'n neb, sneb yn hoffi fi. A hefyd, dwi'n methu cyrraedd level 7 Sonic the Hedgehog 2. Fy ti'n feddwl? Oh, well, diolch yn fawr am y llythyr Mr. Slaymaker. Dyn ni ddim yn gwybod lot am Sonic the Hedgehog, ond dyn ni yn gwybod bod yn y gêm Mario, os ych chi'n cyrraedd lefel coch, mae hwnna'n meddwl bod dau exit i'r lefel hwnnw. Facts, we're newydd gyrraedd y studio. Facts gan yr hynod Julian Cope, sydd wrth gwrs wedi'n penderfynu canu yn Gymraeg o hyn ymlaen. Mae Julian wedi anfon ei lyrics ei gan gyntaf yn Gymraeg. Mae Iesu Grist yn crap, mae'r Celts yn briliant, ha ha ha, wi'n mynd i cymryd lot o gyffuriau. Wel, diolch yn fawr Julian am hwnnw. Ie, yeah, da iawn, Jules. Hefyd, wel, dyn ni'n mwynhau cael factors yma lawr yn y seller, achos dyn ni'n mwyn seller iawn. Wrth gwrs bod ni. O, dwi'n oer. O, wi'n oer effernol. Hefyd, mae backing band T Gwydr, T Gwydr di gael o hwybio am sgwrs. Ni'n siarad nhw yn hwyrach ymlaen. Diolch yn fawr. O, ti'n gwybod, Daniel, o'n i arfer bod yn Vietnam vet? Na, joke di o'n yngho e. Ie, joke di o'n. Gwneud. O'n i arfer bod yn Vietnam vet, iawn, ond ddim lot o galwad am tynnu ceilliau o cathod ac bethu yn ystod y rhyfel, felly des i nôl. Diolch, jokes gynnau, pwy dwi ddim? Dwi'n gwybod, Daniel, pwy nad wyt ti? Jeremy Weedle. Ha, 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 ha. Ond ymlaen, digon o dwlu, digon o humor. Humor, hef. O'n i symud ymlaen i'n brif eitem, sef y band Hanner Pei. Daniel? Ie, yeah, o'n i'n mynd i weid, dwi'n cofio mynd i weld Hanner Pei cwpl o'r yn y ddod yn ôl. Mae nhw'n glwb me, diw'n mynd i'n mwy, clwb i fo'r bach. Ti'n cofio gallu gael ar ôl y Vomit International Weekend ar bobl rygbi? Yn union. Yeah. Mae lot o pobl yn gofyn y cwestiwn am y band Hanner Pei. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng nhw a George Clinton, James Brown o bach i? Wel, ti'n gweld, mae Hanner Pei, dyn nhw ddim yn dod o America, dyn nhw ddim yn canu a dyn nhw mae'n ddi, a mae Hanner Pei yn wyn, ti'n fel? Yn effernol o wyn, sy'n byd lot mwy wyn na pobol dosbarth canol Cyrdydd. Reit. Ni symud ymlaen nawr i'r ffilm a ffilmiwyd yn ystod yr Eisteddfod yn Aberystwyth. Ie, yeah, gyda llaw, os o'ch chi yn smocio ffa sigaret silcert yn Eisteddfod, chi'n eisiau rhannu chi weld, wel, anfonwch nhw mas o'r stafell nawr. Gad i ni ffwncio. Ie, yeah. Documentary ni falle? Funky Mentor. Rio, Mari, Mari. You want to pay, man. Mae nawr glwch y bore fan hyn ar y prom yn Aberystwyth, wedi bod yn ffodus iawn i allu gael ychydig funudau gyda'r grŵp yma, oherwydd wrth gwrs maen nhw'n tu'n pwnt o brysur ar hyn o bryd. Be sy'n yma gyntaf nath Tony Johnson ffonio fi lan tua mis yn ôl a gofyn i fi wneud ffilm am bocsio. A gofyn i fi os ydyn ni eisiau chwarae rhan lleian ynddo fe. Ond
dweud bod ni'n mynd lan i Aberystwyth, bod ni'n gwneud y ffilm yma dros y dre i gyd, a bod ni'n aros mewn hotel. Ac oedd e'n sôn am lot fawr arian. Beth ydych chi'n performio neu gyd? Vegas, freak plugins, the Tom in Vegas. Giant stadium, yeah. Dodger stadium. Dyna ffaith nath ei penderfynu cael saith. Ond saith fel machine gun. Dyna magic number, right? Mall, chys 7. Seven Samurais, seven Magnificent Seven, snow white, seven dwarfs, seven buckets, 7 days in the staff, yeah, 7 days and half term. Seven Elevens. Yeah. Seven eggs. Seven stupid trumpets. Yeah. Seven, so I'd siphon there. Seven drummers drumming. I'd siphon Rebreather. Voice sick. Sôn am bethau, bethau mawr, bethau difrifol, bethau sydd yn cael nhw lawr. Ond ys neb bron yn sôn am bethau fel coffee mornings a just mynd lawr i'r capel ni, mynd lawr i'r traeth nhw, beth o'n la. Sydd yn beth sydd yn digwydd pob dydd. Siarad am bethau dwys, bethau personol gyda'r ffrindiau yn y band fel Ceri a Math. Cleo, dim e? Cleo, yeah, a Donnie. Donnie. Donnie Wahlberg. Donnie. Donnie. Could call Donnie. Lovely guy. Donnie. A Mark. Marky. Marky Mark. Of Marky had a board and cofio pan o'n i'n teithio yn Japan. Yeah. Of Marky'n gwneud soup i ni.
Yeah. Where do they go? Cleo and cadw rhyw drumpet fyna. Nid ti'n gweld pan mynd i'n bob at y bai. Ie. Nid ti sy'n neud o'n y trumpet. Yn i larynx. Electronic trumpet. Mae chi'n gwybod skank. Ti'n gwybod Marky Mark and the Funky Bunch o e? Ie. O syniad mam o dde bod nhw'n galw nhw'n the Funky Bunch. Ie. So Cleo Lane, dwi'n meddwl fenyw mae'n ddyn. Ie? Ie. Serious? Ie. Byd ble mae cymaint o bobl yn dod at ei gilydd am wythnos jyst gyda un peth mae'n meddwl o, jyst mwynhau dy hun a wneud y rhywbeth am yr achos hefyd. Mae'r music mae hynny pe'n neud meddwl lot i fi gan bod fi'n hoff iawn o stale funk anyway. Ond mae cerddoriaeth i bobl eraill, mae funk yn ffordd o fyw fath o beth. So dyna beth mae'r band weithio mae'r band. Dyna fel mae teimlo i fi fel petai bod ti'n dangos i bobl fath o ffordd o fyw. Ti'n meddwl mae hwnna ni gyda cyfell garwch. Am hyn, be arall? Diolch chwarae ar y cello. Pobl yn dysgu gweld ma, gyda'n grŵp ni, ti'n gwybod? Yn siŵr, pwy? A wedyn ma'n mynd i chwarae gyda'r grŵp. Ti'n gwybod efe, sa'n gwybod? So wedyn... Ie, ond ti'n berson sydd ddim yn ymwneudio am beth efo. So wedyn... Mae'n rhaid i fi gymryd y cyfrifoldeb am y band i gyd, ti'n gwybod? Fi sy'n mwy o pwysig. Steadwood, Ellis, and we will now birthday. No, no.
Mae'n nodi'r clisiau mwyaf fwy jyst yn mwynhau yn hyn yn fawr iawn. Henon yn wedig, dydw i. Jyst cymryd pethau fel maen nhw'n dod, dilyn yn rhwyn. Tri o pethau newydd, fel dylsa person wneud. Mae bod mewn grŵp fel bod yn aelod o deulu. Achos mae aelod o hanner pe i gyd yn ffrindiau agos iawn. Ac er bod rhai ond ni falle yn gofyn mynd i ffwrdd i'r coleg neu beth bynnag, achos bod ni'n ffrindiau mor dda, mae'n golygu bod y grŵp yn agos gyda'i gilydd. Yeah!
yeah, mae'n just fel bod, mae'n gang mewn ffordd. Ti'n teimlo rhyw fath o ddiogelwch mewn. Os ydych chi gyda'r grŵp rhywle yn chwarae gig yn rhywle, ti'n rhywod i bod yn awr blaen. Mae'r ffaith bod y grŵp gen ti, mae'n rhywbeth i gwmpa nôl arno fe. Felly mae'n rhoi'r teimlad o ddiogelwch neu rhywbeth o'n am o'n i. Felly, ie. Yeah. A mae'r arian yn eitha neis hefyd. Gallu neud o'r bethau ti'n i fwynhau gymaint fel wedys i. Mae bod mewn grŵp yn un o'r pethau gorau fi erioed wedi profi, a mae wedi dod ar rhai o profiadau mwy o cofiadwy i fi. Felly mae'r ffaith i gallu neud rhywun o arian allan o'r hefyd yn neud y... Wel, ie, yeah, mae'n jyst yn y cyfnod byr beth yna. Mae'n neud yn lot o... yn lot o hwyl. Ond yn y cyfnod hir, nid yr arian byddai'n cofio, ond yr profiadau wedi gael ar y teimladau. Dwi'n credu bod y ffilm yn trio portreadu rhyw fath o... Wel, mae'n rhith, fi'n credu. Fi'n credu bod yn rhith o rhyw fath o... gang o bobl jyst yn mwynhau ei gilydd gyda rhyw fath o... Wel, jyst... Pobl heb ymenydd. Jyst yn chwarae er mwyn chwarae er mwyn plesio pobl eraill. A dydyn ni ddim fel yna o gwbl. Achos mae gennym ni neges, mae gennym ni ymenydd.